Ebong 8ta bazibar 2-3 minit age ebong 8ta baze aziya e muhurte Mayanmar oi farottún, ortát Arkanottún Nila, Leda, Karangkali, Moulvibazar, er furbo dike dokkíne, ortát Ferampur elakar acépacé otóba Mangalar otóba acépacé, otóba Nagpurar otóba acépacé, er opposite Arkanor bútore otóba biman hámla otóba boro dóronor jet biman hámla otóba boro dóronor hámla ór. Mozolum Rohingya zará asé, tará sotorko tákibar cesta goríba, zará Arkanor bútore asó, yián añár fokkóttu ekkán sotorko bani. Tarforeó to ettún sotorko tákile ki óibo? Sotorko tákibálla hoilé ki óibo? Kintu Arkanor modde safety zaga honó zagat nái. Honó Rohingyar fara, honó Rohingyar gram safety bolte honó zaga nái bolte gele. Emon bari bari hámla gorér, yar age ze hámlagula goijjíl, ze hámlagin óil, éiccé tañár zana mote aziya ziín óiye, e muhúrte ziín ór, running ehóno hámla ór, boro boro fire cóbdo ór, kintu aziya ziín óil bicál bicál boro, ki Arkan Armir fokkóttu gorér, naki janta sorkaror fokkóttu gorér, ehón e muhúrte ze hámlagin ór, añár zana mote hotóba ottadunik ostro otóba bari ostro Arkan Armir háte no tákit fare. Sombhoboto janta sorkaror fokkóttu éilla kissú añí dóri loir. Bakigan Allahu alom, onora zasai basai goille, analysis goille otóba ratiya otóba sokale honó ekkán óit fare. Allaye no fúnok, honó Rohingya ahoto otóba nihoto no ók, Allar hañsé dua gorír, onoró dua gorón. Mozolumor uore honó akromon no ók, endilla acá gorír, Allar hañsé dua zanair. Onoró dua gorón, ze ziyót así hon, honó dóronor galagali, tanatani no di. Arkanor bútore zará maa boin ókkol, mozolum ókkol zará asé, cícu ókkol, boyosko murubbí ókkol zará asé, tarálla onorá dua goró. Foristiti hoilé foristiti beci boyaboho, beci hóraf e muhúrte ziín soler Arkanor bútore. Allah hefazot gorouk, añára kissú goríbar nái dua sára. Karon ze foristiti, ze hálot ókkol sristi óiye, kiyólla dua sára honó kissú goríbar nái, kiyólla hoóir, kiyá Rohingyar fokkóttu éilla honó Rohingyare attorokkállai, Rohingyare mukabalallai, Rohingyar safetyr mukabalallai, janta sorkaror biruddé loibar Rohingyar táinle honó songgothon party nái. Arkan Armyr biruddé honó kissú goríbar Rohingyar táinle honó songgothon party nái. Mukór uore ek bas, ettuku hoitó mone hoór. Toi ekmatro Rohingyar to Allah sára pitibir bukor mazé honó kissú nái, en hoitó mone hoór. Mozolum Rohingyar astro fostro dibálla, basaibálla ebong usilar maiddome óile honó cúbida goríbálla endilla addó nái, ekmatro ze Allah sristi goijjé Allah sára. Ekmatro Allar hañsé dua goríbar dorhásto beggúnottún yián bái asé, ar honó kissú nái, en hoitó mone hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hái re Yesus. Ó Allah, kene uçe Rohingyar uçe. Rohingyare ze bettuwa barai goribo, ze bettuwa astro dibo, zibaye buddí dibo, zibaye zane male cóhida goribo, e bekti ibare Rohingyar bútore hodún cóitan ókkol, Islamor ducmon, Rohingya zatir ducmon, decdrohi, Islam biddeshi zin koum asé, mujahidor nam di, giyan nam di, ine Rohingyare tuwai, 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 moli hoile ho, mastor hoile ho, bála manúic zin asé, ine tuwai mari felaibo. Ar hodún zelot dhukai dibo, ar hodún duniyattu, nam duniyattu bidai no dileyo, nol theng haçi felaibo, nol át haçi felaibo, duniyar maze hosto dibo. Allahu Akbar. Eziba feram huru huru buli hora. Tare to bastobe sobe no deki. Kintu bibinno WhatsApp or maiddome, bibinno WhatsApp group ot hor, bibinno maince hor, e manúic hono duc nai, hono hata nai, hono oporad nai. Bibinno gramor maincóre iba astro fostro diye, tiya foicá diye, cóhida goijje, hána diye, hor nai ibar hor diye, tákibar zaga diye, ibar oporad tán iyan niki? Iba zodi Rohingya óiye de óile, Musolman óiye de óile, uggwá manúic bipodot foijje de óile, córiyotor maze asé, ainot asé, somajot asé, beggúnot asé. Astro fostro dóngco óita gorón. Yíanolla buli manúic mari féla foribó. Ó Rohingya, tuáñrattú keén óiye dé? Ó goru sóol ókkol, tuáñra kiyólla manúic ene mari félor, Allah duniyait. Arkanor bútore failé mari félor, refugee kempot failé mari félor, ikká failé mari félor, keén óiye dé tuáñrattú? Yar age Mastor Muhibulláre tuáñra mari félaila. Mastor Muhibulláre húmki dila din, Mastor Muhibullár zubanin ehóno foijjonto zará zotno gorí raikké, zaráttu asé, ehóno foijjonto asé, óine? Yar fore tuáñra zibá uggúa bulu hoór, ibáre mari félaila. Ó Rohingya, tuáñra haré kúci goródde? Ó ARSA Aliyakin, dhahaitor fuain, suror fuain, ó rastar fuain, thukai ókkol. Tuáñra to goru moicor zonom dó no falla, háiwanor zonom falla. Tuáñra insán noó néki? Tuáñra fañsole dóri bát no hoó néki? Tuáñrar biyai de maa baf nái néki? Duniyait aiyé de maa baf nái néki tuáñrattún? Tuáñra endilla kán anaçi koum. Uitaré faile mari félor, uitaré faile mari félor, keén óiye dé tuáñrattún? Dhiyagulot foijjé hongga gorór. Háire afsús, Arkanor mazé hondilla zuddó soler hoilé iín ufor Allah zane, zará Arkanor bútore asé tará hoi fare. Eén halotor mazé manúicore astro fostro dibar moto manúicottú só-sompot nái, kiccú nái. Eén halotor mazé uggúa dini bái, musolman bái, Rohingya bái asé, ibá cóhid gorér. Tuáñra manúicore mari félaila dé. Ó háiwanor fuain ókkol, ekkána gorí báfa sinta gorí sailá né tuáñra? Maijjé dé bibinno manúic zorito tákibo, ibá gramor manúic, faramor manúic tákibo, bibinno zagar manúic tákibo. Mane, tuáñra hamman to ekdom bála no goró. Ei, taré óre maijjé dé óre cóhid óibo, ó jonnotot zaibói. Mane, kintu ibáre, ibá hodún manúicore astro dito, manúic ínoré zibon nan mara gorí dila. Hána faito, astro faito, mane? Háire afsús, manúic endilla óile manúic bála gorí bola toiyar óibo niya. Zalemor fuain ókkol. Tuáñrar uore Allar lanot ók, tuáñrar bisar duniyar mazé Allaye, duniyar manúicor sámne, Rohingyar sámne, Allaye tuáñrare beizzot gorí hozar mittu gorók, tará bulure maijjó, Mastor Muhibulláre tará maijjó, Molla Abdullah tará maijjó, endilla endilla ogaira ogaira bibinno manúic ókkol zará asé. Manúic ókkol hánar thík nái, gúmor thík nái, tákar thík nái, zan basai no farer. Mane, Arkan Army loiyóre, janta sorkar loiyóre, zuddó baccá bangori natok goríyóre, ki manúice zalani hín óibo? Náki refugee kempor maramari haçahaçi hín óibo? Náki uggúa manúic asé, mastor ók, moloi ók, zehón uggúa manúic ók, mane Rohingya, manúicore cóhid gorér, modot sodot gorér, astro der, mozlumore astro der, besahara manúicore sahara der, bokalore bát der, biyosore hóor der, endilla manúicore tuwai tuwai tuáñra mari félodde. Mane, háire afsús. Moloi Mosudore só mari félaibolla lagil buli hoór. Moloi Mosud hono karone ibáre lot no mari no fare, bulure mari félaiye. Te Moloi Mosudore tuáñra hon somot mari félo hono óibo? Zalemor fuain. Azarar sristi no óibar age tuáñra azarar sristi ói giyós goi. Rohingyar songothon nam di, Rohingyar nam di, jihadolla buli uiththé buli hoi, hókolla uiththé buli hoi, Rohingyar hók der buli hoi hoi, misá hotá batfari, hañsá misá hoi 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 hoi. Ei zabote Rohingyare mari aite aite tuáñra aijjó giz giz no morer. Ói ARSA Aliyakin dhahait ól, haramzadar fuain. Hé? Aziya Karamfuror bulure mari félaila. Hodún maincór hók mari goijjó, hodún maincór saharare besahara goríla. Mane, tuáñra niki koumore hók loi dibolla uiththó de, niki koumore hók dóngco goríbolla uiththó de, tuáñra ki nizera sinta gorí saá na, háiwanor fuain ókkol. Hé? Añára bout age óite hoiyí, ARSA Aliyakin hodin koumor ducmon, Islamor ducmon, decdrohi, Mirzafor, óine? Ehóno hoór, háyat zetin bade asé, etin hoiyum. Kintu tuáñra ziín gorór, Rohingyar nam, partir nam di, songothonor nam di, organizationor nam di, óine? Tuáñra Karamfuror Moloi Mosudore mari félaiba tuáñra. Za dehá zar. Mane, aziya ekkána gorí edún maincór zimma iín hone loibo de? Hé? Háire afsús, Rohingyare tuáñra engori fúrai félaiba de. Hé? Gair koum maredde mare, nizor koumottú thíri iín de keén gorí mare. Allahu Akbar. Hé? Gair kumor de marer de marer, kiyá iman nai, zat forok, dormo forok, beggín forok, ítara marer. Hono rokom Rohingya bordac gorí farer, kiyá gair koum de marer de hoiyóre. Tuáñra nizor koumottú uçíyore, Musolmanor nam di, Rohingya nam di, partir nam di, tuáñra de engori niriho maincóre mari félodde tuwai tuwai. Haré kúci goríbolla marodde? Duniyat tó sasti faiba, céc mece jahannamot zaiba goi. Mane, aziya hodún maincóre hañdor, tensionot dor, aziya WhatsApp group mazé iín bade honó hotá nai. Mane, aziya bulur fuasá, attiyo sózon, maa baf, óur gucthí, dadar gucthí, nanar gucthí, hodún gucthíre tension dila, hodún gucthíre hañdar dila. Ar no hañdar de, no sinta no gorer de manúic nai Rohingya bútore. Manúic beci bála manúic buli hoór, sombot ola, budget asé, mane, beci maincóre modot gorer, endilla gom maincóre tuáñra duniyat bidai dila, haiwanor fuain ókkol. Allahu Akbar. Tuáñrar bisar duniyat ók, ahérat ók, ahérat tó Allar mazé uçí dóibo. Duniyar mazé beizzot gorí mittu goró. Zalem mittu tó aró tuáñrar aró seriously mittu gorí dók duniyar mazé tuáñrare.